Апэмрэ непэмрэ. Ар коцхэр есэких. Сятэ зэрэлажьэщтыгъэр. Шылъакъохэр зэ. Хьакӏэ къакӏо, хьакӏэ къакӏо, хьакӏэ къакӏо. Ар хьакӏэ. Тхьаугъэпсэу, Куджан. Кӏо Зухьерым хей. Тхьаугъэпсэу, тхьаугъэпсэу. Тхьаугъэпсэу, тхьаугъэпсэу. Тхьаугъэпсэу, дэгъоу щытхэри. Хьакӏэ къэкӏуагъ, хьакӏэ къэкӏуагъ. Хьакӏэ къэкӏуагъ, ар тӏэкӏу дэгъуба. Занкӏэу дэчи Андимрэ Айбекымрэ пэгъокӏынэу маз къакӏо. Псыкӏэ. Шъуимэфэшӏу, сэ сицӏэ Зухьер Тхьаухъо, Адыгэ къуаджэ Кфар-Камэм имузей сыридиректор. Непэрэмкӏэ тызытепсэлъахьтэр тэфэдэу адыгэмэ хьакӏэр рагъэблагъэщтыгъ, тэфэдэу хьакӏэр рэзакӏощтыгъ, ар лъэшэу гъэшӏэгъон, ар тинэкӏо пэгъокӏы псэумкӏэ. Шъуеблагъ. Анди, Айбек! Усхьагъэп уинэмэ. Щыдэгъу мыр, щыдэгъу мыр. Айбек! Зухьер! Ала! Тэуж хъыбар дэгъу сэӏо хьакӏэ тиӏэра? Арары. Хьажъым къигъэщтагъ. Тэйсӏэ мыщ. Мыщ псыкӏэ исӏэ. Псыкӏэ. Псыкӏаги. Псыкӏэ, псыкӏэ мачэ. Гъэшӏэгъон. Кӏо хьакӏэ тиӏ яӏуагъ зэгэм. Уахътэ тэмыгъэшӏахьэу щыщэм кӏащ, псыегъашх, гъашк, епӏащ, жьы, мары мажьэ къыфэсхьагъ, цӏынэкӏай къыхэкӏыгъ мыр. Дэгъу. Псым къыхэкӏыгъ. Хьайгъэпсэу. Кӏащи, Къабзэ тӏуанэкӏэ тимажьэ. хьакӏэм занкӏэу сылъэӏухьанэу сыфай. Нэкӏо псыкӏэ. Щымыгъупшэу илъакъуми иналми яп. Дэгъу, дэгъу. Айбек адрэ шымэ ямыгъэблагъ яхэщ. Дэгъу. Атхьа. Ат. Дахэ. Ары. Тущтэгъэ уигъогу. Къин кӏымафэ къин къещхи ары. Ары, ары, кӏымафэ кӏымафэ. къинэу Мыгъэрымкӏэ кӏымафэ чӏэшӏу къикӏыгъ. Еблагъэ. Тхьаугъэпсэу, тхьаугъэпсэу. Ищыщыр къамыщ. Еблагъэ. Тхьаугъэпсэу. Яхэдэду. Арыщ. Къэпщтэдба? Псэу. Ми. Дэгъуа? Зухьер хьакӏэр адыгэ. Айбек къедэӏу. Хьакӏэр зылъэужьэр лъэуж лъэпкъ къыздэкӏыгъэр тшӏэнэу тыдэлъэпты. Хьакӏэр хьакӏэ. Лъэуж лъэпкъми, лъэуж лъэкъуацӏэми. Къыбгурыӏуагъа? Тӏуанэкӏэ мыр сыд, Айбек? Улэжьэгъах, хьакӏэщы ӏупэм ӏубынагъ. Усхыжьыт сӏуагъэ тӏэкӏу шӏэмэ. Уухыгъ, гурыхъощым занкӏэу щэжь. Ащ ыкупэ огъэкӏоды, екӏурэп етӏуанэ мы хьакӏэ къэкӏуагъэм ыфэдэм блэкӏы. Дэгъу усхыжьын. Экзамен къедэӏу. Хьакӏэр тибзэ ешӏэу тшӏэрэп, ибзэ тэшӏэуи тшӏэрэп. Хьакӏэ тыгъэхьакӏэ тӏуагъэба? Игмыр ары. Зыгорэкӏэ хьакӏэ къэкӏуагъэу зыдэмысэу мыщ шъунэсэу хъутэп. Къыжъугурыӏуагъа? Сэ сынэсэу хъутба? Сэры нэст. Сэ зыдэмысэу хъумэ, Тхьам Тхьам къыфэгъан. Дэгъу. Кӏо, сэ хьакӏэм сыкӏонэу сыфай. Мэфэшӏу, Анди Айбек. Ау. Зэкӏэм шъукӏуи пщэрыхь унэм, унэ пытым илъэр къэшъуухьазыр. Анди, мыщ тыгъуасэ нахьыпэ кӏэслъхьэгъагъэх джэгум къуаехэр, къэгъуфагъэмэ еплъи, занкӏэу къыфэбзи, хьакӏэм къыфахь. Тыкъэтӏысын фай, унэм исым яӏуат, Дэгъу. хьакӏэр зэрэдгъэхьакӏэн фае. Дэгъу. Кӏо. Ары. Тикъалэ дахэ шъыпкъ, сыблэкӏи гъогум къалэ ины шъуи, цӏыфхэр бэ шъуи, кӏои ины къэлъагъо. Ары Тхьам итапкӏэкӏэ тыкъэгъунагъ, бгъуагъ, адыгэ лъэпкъ тинаӏэ тезгъэтыгъ. Мары хьакӏэ егъэблагъэба? Тхьауэпсэу. Ныр тихьалыжъо псэу. Упсэужь. Тихьалыжъо ецакъэба? Тхьауегъэпсэу. Ары хьакӏэр зэрагъэблагъэщтыгъэр. Хьакӏэ къызыкӏорэм унэм илъэр къыфепхьылӏэн фэягъ. Шхыни рэхьатэу щысынэу, иӏэ итхьакӏышъунэу, псыунэм ыкӏошъунэу ягъэ зыцыекӏи хъутыгъэп. Унэм имылъ шхынэу о къыкӏэптӏыкӏынэрэп, илъэр къепхьылӏэн фэягъ. Хьалыжъо енэу илъытыгъ, хъуаер шъулъэгъоу Анди къызэрихыгъэ джэгум. Хъуаер кӏэралъхьэ зэпытытыгъ. Зыгорэкӏэ о уфаеми хьакӏэ щыӏэми зэкӏэм хьазырэу къыкӏэпхынэу джэгум мэкӏаихи иӏэх, хъуаи дэлъ, нэкули илъ. Хьакӏэр къызыкӏорэм уеупчӏытыгъэп, тэдэ къэкӏыгъ, ежь къиӏофэ. Къызэриӏуагъэм фэдэу Аслъан, сэ Рихьанием сыкъэкӏы. Дэгъуба укъэкӏымэ, тэдэ укъэкӏыгъэмэ утихьакӏ, утилъапӏ. Аслъаны пригъэнагъ, щыгъ къамыщэр икӏыгъом джау тӏэкӏум джы тшӏагъ, тэ фэдизэрэ унэм исынэу фай. Зыфаем фэдизэрэ исыгъэгиягъэ тӏэкӏутэп. Зи унэм исэр бухъумэ джарба зыфэдэгъо, о уимысымэ уикӏэлэ нахьыжъэм игъэхьакӏэт, ащ нахьыкӏэм игъэхьакӏэт, уищымэ уахэсмэ уищи игъэхьакӏэшъут о уимысымэ, джарары зыфэдэгъугъо. Етӏуанэ хьакӏэр мэфищэ нахьыбэрэ зисырэм хьакӏэ щэп. Унэм щыщурэхъу. Унэм кӏалэхэр исымэ кӏалэмэ яфэдэу улъытэт ныбжьыкӏэмэ, уищым фэдэу улъытэт ныбжь иӏэмэ, ащ нахьыжъмэ уятэм фэдэт, къэбдашӏэрэ купэ джахэмэ, джа хьакӏэмэ къыбдишӏэн фэягъэу дэлъ, зао укӏоны фикъожьэу. Заом укӏотымэ, джа хьакӏэр унэм иӏэхэр зэтэдзагъэу исытыгъэп, заом къыбдэкӏотыгъ. Арати, хьаумэ инэкӏо зыгорэм яунэ телъына, яӏори макӏохыщтыгъэп. Уищыкӏагъэу хъумэ, зыгорэ пакӏэ окӏо, кой горэм укъэсыгъ чылэ горэм, адыгэ чылэ, удахьэмэ бгъотыгъ, занкӏэу хьакӏэщ уофэшӏыкӏэ. Мы унэр зишӏырэм унэ зием ежьытыгъэп. Укъихьани уисни уилъыни щыӏагъэп. Енэу, къабзэу, зэгъэфагъэу, машӏор хьазырэу кӏэбгъанэмэ нахь хэмылъэу хьакӏэр къэбгъэкӏон фэягъ. Арары адыгэхэмэ яхьакӏэщ унэ зэрэщытыгъэр. Етӏуанэ хьакӏэу къакӏорэми зэкӏуакӏэ ишӏэн фэягъ. Лъэуж закон унэу къыздэкӏуагъэм илъхэр. Адыгэ унэ горэм укъызыкӏорэм ар ушӏэн фэягъ ар. Хэти ишӏущтыгъ хэкужъым уипакӏэкӏэ. Ыг гущыӏэм пай хьакӏэ къызыкӏорэм тэфэдэу сэры зигъэхьакӏэрэ сэри бысмэл. Тэфэдэу тшӏэт лъэуи гу илъэ. Тхьапщэрэ сядэжьи кӏэсынэу фай хьакӏэщым, тхьапщэрэ щыдыгъорэ кӏожьынэу фай. Ахэр адыгабзэ имышӏэмэ сымыгъэхьакӏэн фаеу щытыгъэп. Мыдым щыгъ къамыщэр ары къызэрэбдэгущыӏэн плъэкӏытыгъэр. Мы щыгъ къамыщэр Еным щыгъыгъэп. Адыгэмэ шыу хъумэ тыжьын къамыщ аӏыгъыщтыгъ, шым реошъунэу. Дахэу щытыгъ еным иӏыгъэтыгъ, иӏэ илъэу щтэу иӏыгъэтыгъ. Егь ар умыщыунэ мэхъу, шыум шым тэсэу тыжьын къамыщ кӏодыгъэнэ мэхъу, ар умыгъэхьакӏэтэу арэп. Афэшӏкӏэ унэм бзылъфыгъэмэ щыгъ къамыщ яшӏыщтыгъ, фэдэ къабзэу ифагъэги, ишӏыгъэги, ишӏыкӏэги адрэ тыжьын къамыщым. Ар гъучӏынэ дэпкъым хэсагъэу хьакӏэщым икӏоцӏ илъыщтыгъ. Егь къакӏомэ хьакӏэ къыприхни къысдэгущаӏэ, бзэгу хэмытэу. Ибзэгу имыгъэлалэу, имыгъэучаӏэу сежь къысдэгущаӏэ. Мы фэдэу пырелъхьэ. Егь къыпырилъхьагъэба тэ тихьакӏэ мы фэдэ? Жьабгъом гъэзагъэу хъумэ нахь къолэнэр хьакӏэр бэрэ истэп тиунэ. Сыхьат заул зымаф пчыхьашъхьэм дэкӏыжьыт, ари ыӏорэ. Сэ сыкъакӏуи, апэрэ ари пыгъэнагъэу зыслъэгъум хьакӏэ зэрэсиӏэр сэшӏэ. О, хьакӏэ сиӏ. Мо лӏы ыӏорэ, сыхьатыр мыфэдэмэ, сыхьат заулэкӏэ дэкӏыжьыт. Псынкӏэ-псынкӏэу фэтыухьазыртых, гузэжъогъу ӏоф щыӏ, дгъэхьакӏэн фэшӏыкӏэ. Амэ, мыфэдэу пигъанэмэ, къыригъахьыщтыгъэр сэ сисынэу сыфай нахьыбэрэ, къыоупчӏы о. Фэбдэнэу уфит. Адыгэм фыримыдэнэр ар мэхъуа? Кӏо, удэсэп, зы гузэжъогъу ӏоф горэ къэфыгъ, Тхьэм ерэмыд, сипшъэ къикӏытэп пӏуагъэми зыхэлъэу арэп, мы фэдэу пшӏыжьмэ, джа удэухыгъагъ. Хьакӏэр тӏэкӏу шӏэ къэсы къиплъыщтыгъ мыщ, еплъыри, зыгорэм зэблихъугъа, зэблимыхъугъа. Сыхьатыкӏэ о упчӏэм ептыжьын фэягъ иджэуап. Ар мары щыгъ къамыщыр. Щыгъ къамыщыр Нэпэ-нэпэкӏэ плъэгъут унэмэ, нэнэжъмэ яунэмэ япыгъэнагъэу, ӏэтыгъэу, зыци нэмысэу, дахэу къэнагъ, жъых. Апэм зэрашӏыщтыгъэр бэщыр къамыл ралъхьэми, бэщ цӏыкӏу ралъхьэми, зэр нахь гъумэу, зэр нахь мыстэу, псыгъоу, щыгъхэр ӏапкигэ шӏыгъэ щыгъагъэх, непэ щыӏэхэр пластиккӏэ шӏыгъэх. ӏапкир илъэс мин хъугъэми цӏыут еным мыра зэрашӏыщтыгъэ. Пырагъанэщтыгъ, икӏоцӏы пыгъэнэгъэн фэягъ енэу. Пыгъэнагъэп аба, сэ сыкъыдэхьагъ кой горэм, чылэ горэм, сэлъэгъу мы хьакӏэщэр зэрэнэкӏы. Ясӏон фэягъэп бысыммэ сыкъызэрэкӏуагъэр амылъэгъуми, мы унэр хьакӏэм ий. Шӏыгъэн фэягъ, хэтын фэягъ. Мары пэтэгъэнэжьы, тихьакӏэ мэфэ зымаф зэрэдэсынэу фае, ар ары. Етӏанэ яужьырэу къэсӏотэжьыты хьакӏэм егъэпхыгъэу, хьакӏэм Унэ хьакӏэщэр зэрагъафэщтыгъ, лӏапӏэхэри ралъхьыщтыгъ, шъорэ уанэрэ псэури илъын ылъэкӏытыгъ. Хьакӏэ къакӏуи, мыр дахэ, мыр дэгъу, мыр мыстый къызиӏорэм, адыгэ адыгэ бысымым тэлъэгъу, хьакӏэм къиӏуагъ купэр ритын фай. Мыр боу дахэги ыӏуагъэба уанэр, уанэр ий. Шъо горэм къытэгущыӏагъэба ий. Унагъомрэ шымрэ ӏашэмрэ мыхъумэ, Адыгэм псэо къыуитыгъ. Ар рэхъогъ, бэрэ хъугъэ ар адыгэр зэрэ зэрэгухьалэлыр къаригъэлъэгъунэу зы емыгупшысэжьэу гъогуитӏо аритыгъ. Ыкӏи сэ сэгъэзэжьы сихьакӏэ идэжьы, теплъыт емыжьэжьыгъэу тӏэкӏу тыкъыдэгущыӏэжьын, арари шъукъызэреблэгъэн. Таущэу тихьакӏэ лъапӏэ? Дэгъоу шъуина дахэ сытэгъэфагъэу, шъо сыгу еӏо, дахэ шъукъур. Угу еӏо ара? Тыдэ тыштуящэу? Ур тыпэлэжьахьэ тэ мэлэр мэлэ тыукӏымэ ишъо дгъэкӏодырэп. Ишъо зы мазэ упылэжьахьын фаеу щыт, щыгъу тэптакъомэ, пцӏэтхъумэ, лы пынагъэмэ, дагъэ пынагъэмэ, псэу пыбгъэкӏэу. Ур мо къытабзэми лъэгум рэхьатэу утэтынэу улъапцӏэми мыстыми, кӏо дахэба, ужда ӏэджи рашӏэ. Мэ шым фэгъэчырэзи. Дэгъу, сыкъэкрэзни хьакӏэм фытэсылъхьан шым. Ара шъулъытэ тихьакӏэ къыщыднэми, ишъхьэ игъэтӏылъынагъэу мэхъу, тӏэкӏу зигъэпсэфын, шъуящыщ горэ енэу, пчъэм идэжьэу къыӏорэн, къаджэмэ еӏунэу, арти шъуиунэм фэд, рэхьат-рэхьатэу зыгъэпсэф, гъолъ, зыгорэ уфай, къытадж. Тхьэгъэпсэу. Ара шъумэ, тхьауегъэпсэу, тигуапэу хъугъэ укъызэрэкӏуагъэр. Тхьэгъэпсэу ори. Зыгъэпсэф. Тхьэгъэпсэу. Тхьэгъэпсэу. Дэгъу, Анди. Сэ самой Энди! Тыуща. Дэгъу, дэгъу, дэгъу. Тхьэгъэпсэу шӏу. А, опсэу. Уежьэжь та. Ай. Уджан Зоир къик псыкӏэу хьакӏ хьакӏэрэ кӏожьи иӏ. Ой, тихьакӏэ ежьэжьыгъа? Пасэба? Тхьэгъэпсэу дэ тыкӏына ӏофти. Дэгъу, дэгъу. Къэтӏэсыжьын фай. Къытпаплъэх тинэухэр. Лъэшэу тигуапэу хъугъэ узэрэкӏуагъэр. Орэшӏу тхьэгъэпсэу. Хэт къикӏыгъ? Къеблагъ. Урэхьатыгъэмэ гар къысфае. Къеблагъ. Ищ, хьакӏэм. Тхьэгъэпсэу ори. Опсэужь. Мары уищи. Орэшӏу тхьэгъэпсэу. Огмаф отхъэжь. Ары непэрэмкӏэ типрограмм тызытепсэлъыхьагъэр хьакӏэр ары. Адыгэ лъэпкъымкӏэ хьакӏэм тэфэдэу дэзакӏо хъущтыгъ. Лъэу фыраухьазырыщтыгъэ. Лъэуж иӏуагъэми зэрэфэбухьазырын фэягъэр бащэ уахътэ тэмыхъухьэу. Непэрэ къэтыухыгъ. Тхьэм иӏомэ къакӏорэми тызытепсэлъыхьтэр гъукӏашӏэмрэ цукъэдыжьымрэ мычылэм лэжьакӏоу дэсыгъэхэр ары. Сыкъышъупаплъэ зыщышъумыгъэгъупш макӏ хъужьын. Сэ сицӏэ Зоир Тхьаухъо. Тхьэ шъуегъэпсэу, шъуепсэу, шъуетхъэжь. Япэмрэ непэмрэ.